fuis la ville d'or où les flots, les filles se disputent l'amour, car une ombre pesait sur mon cœur qui vacille, découronnant mes jours. Mes mains ne drainent plus cette chair palpitante de l'âcre volupté. Mes cyprès, mes pins ont la voix consolante de l'immortalité. Je change de rosier quand l'élan de ma vie garde encore sur ses traits d'une part la douleur, d'une autre l'harmonie qu'augmentent mes regrets. Ils ne sont point porteurs des vaines pénitences et des chers repentirs. Ils ne sont les enfants que de cette distance creusée par l'avenir. Sait-on jamais ce qui vaut mieux d'un paysage, d'une aurore ou d'un soir? Malgré la branche offerte à la fleur de passage, de louer mon espoir ne me fait condamner le passé que je laisse. Je dis à mon jardin, si je puis vivre mieux dans ta claire sagesse, je te donne mes mains. Par l'allée des cyprès, silencieuse et droite, qui mène au balcon dépouillé, j'ai marché lentement dans la nuit qui miroite, et je n'ai pas su le fouiller. Pouvais-je devenir comme un voleur d'étoiles au milieu d'un si bel accueil, et pouvais-je d'un coup gonfler toutes mes voiles alors que j'étais sur le seuil de mon nouvel amour et de ma nouvelle âme? Si j'avais cueilli mon désir, que serait-il resté pour ma joie qui s'affame dès qu'on ne peut plus la nourrir? Aix, musicale et belle, avec la fièvre aux joues. Aix, où les pas clouent le silence. Chambre royale et nue, avec l'alcôve immense, où dort le souvenir d'Anjou. La ville a le parfum des guirlandes fanées. Entre les portes à marteau, pour aviver ce bal de cour sur un tombeau, je mets mon âme décorée. Aix, douceur, solitude. Aix, languissante voix. Aix, la rose provinciale, des tours de Saint-Sauveur à la rue Cardinal. Combien vous ai-je aimé de fois? Devant le tombeau de rose du Perrier, bercé par la langueur de morne litanie, l'enfant de Dupérier que Malherbe chanta repose sous l'autel où des roses flétries tombent. L'église est froide, le jour qui s'en va ressemble à la pudeur dont mon esprit s'entoure. J'ose à peine toucher le souvenir si blanc d'une morte si jeune et dont les traits accourent pour garder mes pensées qui luttent tendrement. Comme nous sommes seuls, ombre de jeune fille, ce soir dans cette odeur d'encens et de piété. Comme nous sommes seuls et que mon cœur vacille, je suis déjà l'automne et vous n'avez été que du printemps. Il y a des pommiers sur les routes qui sont les frais miroirs de votre enchantement. Mais quoi, vous n'êtes plus et mon cœur vous écoute. La mort n'est-elle donc qu'un vain éloignement? Nous sommes 100 années, notre temps n'a plus d'âge, puisque l'éternité ne nous sépare pas. Jeune fille, aussi pure, aussi calme visage, qui rentrait dans ma vie en sortant du trépas. Étrange fiancée unie par le mystère, nous errons mollement sous les lampes du cœur,
et nous mêlons nos voix dans la double prière que reflètent nos yeux tournés vers le Seigneur. Si les fleurs de l'autel se sont trop tôt fanées, qu'il vous reste du moins les roses de ma foi. Oh mon ami, que votre tombe est décellée. Oh mon ami, combien vous êtes près de moi. Tout oublier, avoir du sommeil, être lâche, tout oublier de son esprit, serrer la terre chaude et vouloir qu'elle arrache à la détresse tous ses cris, naître et mourir à chaque instant et ne survivre qu'à la volupté du néant, n'avoir d'amis que l'air et que le soleil ivre, que la paresse et les enfants, tout oublier, tremper son cœur de paysage, et rire pour ressembler au frais, ne vivre que l'été, ne savoir qu'un visage, n'aimer la nuit que pour la nuit. Mon Dieu, pour que l'été qui vient me soit encore parfumé de tendresse et chaud de liberté, rendez-moi pur comme vos mains qui m'ont porté du silence, un jardin et ce qui le décore. Si mes désirs ont dépassé votre moisson, si j'ai cueilli trop tôt les saisons de ma vie, si j'ai livré mon cœur pour qu'il se sacrifie, pardonnez-moi. Je suis un enfant sans raison, coureur de songes et de lumière et de musique. J'ai l'âme d'une serre, j'ai pris tant de fleurs qu'il ne m'en reste plus qu'un mélange d'odeurs et quelques souvenirs de roses impudiques. Comme un vaisseau qui veut atteindre tous les ports, je n'ai fait qu'aborder dans les yeux des rivages. Mon Dieu, reconnaissez quand même mon visage. Je n'aurais dû pencher les élans de mon corps que sur l'amour du ciel et sur la pénitence. Pourquoi m'avez-vous fait si chèrement humain, puisque dans votre route il est tant de chemin, et puisque ma faiblesse est un rayon qui danse? Je viens à vous, ce soir, car l'eau fraîche des puits est heureuse à la gorge avide et desséchée. Je viens à vous et ma douleur longtemps cachée prend confiance. Entendez-vous le faible bruit qu'elle fait? Ouais, je pleure, je sens ma tristesse, plus lourde de savoir qu'au seuil de mon été, vous allez m'accorder un peu de pureté pour qu'elle me console et que je la délaisse. Beau platane au cœur mouillé, musique vive des fontaines, palais désert, maison sereine, jardin, comme vous m'accueillez. Mettrez-vous ma nouvelle enfance entre vos bras qui reposaient, aux villes que Stendhal trouvait la plus amoureuse de France. Voici mes lèvres et mes mains appuyées sur vos paysages. Voici l'amour de mon visage qui dévore votre destin. Basque,
guirlandes, balustrades, cour d'honneur, pavillon, château, Cézanne qui souffre, Vanloo qui sourit, Chastel qui parade, Nicolas Froment qui peint Dieu, vienne à moi. Quelle maîtresse prend René d'Anjou qui paraissent sous les rideaux de laine bleue? Tant d'allées de buis, tant d'alcôves, tant de boudoirs, tant de jets d'eau. Vauve nargue meurt, Mirabeau fait du bruit, Pauline se sauve. Dans les bosquets de la Barbin, et moi, île si parfumée, je cours dans cette chevauchée, dans cette ombre et dans ce matin. Que vous me donnez de clémence et déjà de fidélité, que de roses vous me jetez aux bouquetures de Provence. Avec des Noëls de Sabolier, des fêtes de Dieu, des livres d'heures, des clochers qui chantent et pleurent, des jours de marchés éblouis. Ex des messagers des routes, des auberges, des champs de blé, ex du ciel le plus étoilé, ex que je sens et que j'écoute. Mon bonheur n'est-il point né que je l'épuise en ces fontaines, en ces beaux jardins, en ces plaines, en ce silence couronné? N'était-il point né que ma vie ait pris son essor tout à coup, que de colliers sont à mon cou, que je caresse d'harmonie? L'olivier tremble, le laurier courbe ses branches sur ma tête, les rives de l'arc sont muettes, mais l'eau passe sur le gravier. La halle au grain est toute blonde entre deux places qui lui font une corbeille. Les maisons ont des remises si profondes qu'on y cacherait un pays. Le matin me charge d'offrandes. Les yeux des trieuses d'amandes se jouent de mon cœur ébloui. Je suis une roue de lumière qui tourne dans 1000 flambeaux. Si je rencontre mon tombeau, je l'étoufferai sous du lierre. Êtes-vous endormi? Il est temps de silence dans le bruit que je fais autour de votre absence, que je me dis, ce soir elle ne m'entend pas. L'eau chante cependant et le soleil est bas sur les campagnes bleues où je mène ma course. J'entoure les bassins et pense que la source n'a pas le clair désir de se savoir en eux. Je vais seul dans mes pas, puisque marcher à deux, ce n'est pas s'en aller avec la joie du nombre. Les hirondelles font des nuages sans nombre autour des pins dressés parmi les rochers blancs. Je ne tiens que mon cœur et votre éloignement. Vous ne m'entendez pas ce soir. Vous êtes toutes à vous aimer, à vous suffire. Vers la haute, vous n'en trouverez pas vos fenêtres pour voir passer ce voyageur sans but et sans pouvoir, qui foule du gravier, de l'herbe et du mystère. Un distrait égoïsme attise vos paupières. Vos yeux n'ont des éclats que pour le salon vert, où le divan n'attend ni René ni Werther. Votre esprit léger entre vos mains qui flânent. Sur le tapis profond, où babouche personne parcourt des dessins pour si mieux assortir. Que vous fait-il que je sois triste? On va servir le thé. Vos doigts déjà dans le sucrier se pressent. Que vous fait-il que je sois triste, ma maîtresse? Votre bouche est heureuse au goût du pain grillé. J'ai dépassé la bergerie que vous aimiez. Le parc où le sylvain de pierre n'a plus d'âge. Le bosquet des cyprès qui domine un village. Tout ce que vous savez des vignes et des bois. Tout ce que l'on voit mal lorsque seul on le voit.
n'ayez souci de mon émoi, et ne veuillez être que belle. Ce n'est votre cœur, mais vos ailes, que je vais garder contre moi. Demande-t-on à la fontaine plus que son eau vive, au jardin plus que ses roses, au matin plus que sa clarté? De ma peine, n'ayez souci. Mettez du phare à votre bouche qui m'emporte. Embaumez-vous comme une morte dont l'âme n'a plus de regard. Aurais-je attendu les vendanges pour ne pas cueillir les raisins? J'ai vu battre vos jeunes seins, j'ai dépouillé leur robe orange, que vous portiez dans cette nuit si limpide et si tourmentée. Lorsque vous vous êtes levé, je n'avais que le goût d'un fruit. Ainsi resté puisque la vie vous fit servante du plaisir. N'ayez souci de devenir autre chose que cet ami, de l'ombre qui veut un flambeau. N'ayez souci que de vous-même, n'ayez souci que l'on vous aime plus profondément qu'il ne faut. Riez, fiante courtisane, messagère de volupté, quand les temps auront emporté votre jeunesse qui me donne. Vous vous souviendrez de mes bras qui vous mentent et vous supplient, et vous songerez à Marie que Pierre Ronsard célébra. Voici la rue Cardinal, et l'église de Saint-Jean, et le musée somnolent, et le soleil qui s'étale. Une servante sourit d'une fenêtre mal close. La maîtresse se repose. Paresse d'après-midi. Où vont ces abbés qui passent? Quelle cloche bat si fort? Ah, ces offices des morts. Les vivants demandent grâce. Le défunt appartenait à la faculté des lettres. Le Suisse conduit les prêtres. Le corbillard apparaît. Gratitude, politesse. Les chères petites sœurs ont des cornettes en fleurs. Le notaire et la noblesse suivent avec dignité. L'Académie tient le poil et les enfants de l'étoile ont des cierges sans clarté. Maintenant, c'est le silence au bord des graves autels. Seul le mouvement du ciel continue ses révérences. Voici la rue Cardinal et l'église de Saint-Jean, mélancolique tourment de la vie provinciale. Prions Dieu, mes bons amis, car mon Seigneur est parti. Tout va mal à ce qu'on dit. L'État manque de manières, l'archevêché solitaire est plein d'ombre et de poussière. Dans le jardin du pasteur, l'arbre des enfants du cœur mourra, croit-on, de langueur. Fasse la Vierge Marie, que l'on conserve la vie des belles tapisseries. Don Quichotte est en émoi, Dulcinée avec effroi lève au ciel ses yeux de soie. Pendrons-nous l'huissier cupide qui veut d'une main perfide rendre ce palais plus vide? Ah, cher âme des prélats, dispersée au vent qui va, bruit de robe, de rabat, de raison, politesse, bruit des dames patronesses, bruit musical de la messe dans la cathédrale.
cardinal je suis, bruit du passé, de la nuit. Les clés verrouillent les portes, bruit de tout ce qu'on emporte, que votre harmonie est morte. Voici le conservateur. Qu'a-t-on fait de notre cœur? Un musée de plus, Seigneur. Le vent qui déracine et fait tomber les fruits entoure ma maison de son ombre fuyante. Demain je trouverai des branches abondantes sur la route du jour dévastée par la nuit. Le vent ne touche pas le travail de ma vie, car il est inutile et je n'ai pas semé. Mais dans l'air de la lampe et des volets fermés, je songe aux moissonneurs dont la peine est finie, avait rêvé de la récolte et des marchés. Quand ils se lèveront, quand l'aube frémissante les conduira, porteurs des pioches éclatantes, vers la plaine des grains, quand ils auront marché, ils ne trouveront plus dans les champs de leur terre l'espoir que suspendait pour eux les amandiers. Toutes les fleurs seront arrachées, les reliés englaneront contre les haies dans la poussière. L'été sanglotera dans son jeune berceau, et la douleur du moissonneur sera pareille à cette pauvreté que les cieux ensoleillent et qui laisse désirer les quais et les vaisseaux. Mon Dieu, comme le vent s'appuie sur la campagne, comme les pins et les cyprès doivent, ce soir, essayer leur courage et crisper leurs bras noirs vers le titan furieux qui descend la montagne. Ayez pitié, Seigneur, de toutes les moissons que je vois lorsque ma fenêtre n'est point close. Épargnez le bonheur des hommes qui reposent, comme vous épargnez les murs de ma maison. Que vous offrira-t-on s'il n'est dans les corbeilles, ni fleurs pour les tresser, ni fruits pour les emplir? Que vous offrira-t-on si l'on a pu cueillir? Ayez pitié, Seigneur, de toutes les merveilles qui naissent des saisons dont vivent vos enfants. Ma prière n'est point pour moi, mais pour la terre. Si mon humilité pouvait vous être chère, si mon humilité pouvait vaincre le vent. J'ai bu du vin, ma tête est lourde. Les rouliers serrés près de moi sentent la route. En quel endroit rendrai-je mon âme plus sourde? Dans les assiettes de moustiers, mais le bœuf en daube qui fume, servante dont les yeux s'allument, des pas emplissent l'escalier. L'auberge est pleine, la patronne sourit aux hommes du marché. Les grandes blouses des bouchers font des taches bleues qui frissonnent. Une horloge marque midi. Des fois claque dans l'avenue. La servante à la gorge nue. Sur les murs, le papier jauni se colore de personnages. Des mouches bourdonnent dans l'air. Chaque rasade que l'on sert a le goût d'un chaud paysage. Servante, apporte-moi des fruits. Je veux des raisins et des pêches. Ah, que ta bouche est rouge et fraîche. Où dormiras-tu cette nuit? Un rayon passe la fenêtre et coupe d'une ligne dehors le verre que j'emplis encore. Le soleil boit. Vive le maître de la vendange. À ta santé. Il y a des caves à palettes où je pourrais faire la fête, servante, le prochain été. Les rouliers se lèvent de table,
Ou cette persistante odeur de ciel, de poussière et de fleurs qui me poursuit, qui m'accable? Où conduisez-vous vos chevaux? Quel pays va vos diligences? Père Saint-Rémy de Provence, Mérargue, la barque fut trop près, trop près. Ma tête tourne. Relié, ne m'aviez-vous point dit que vous alliez en paradis? Si la servante se détourne de moi, vous ne l'amènerez. L'auberge lentement se vide. Des bruits de chansons et de guides s'entendent. Mon cœur est doré, comme le pain que je regarde. Le travail a tout emporté. Seule ma paresse s'attarde. Pourquoi partir? Pourquoi rester?